Turmor mazé mata tái no za báiyain ókkol. Te aziya añárar báiyain de kempottí demonstration wagera gorédde, beci gom lager. Te aziyar din dóri de beca beci añárar Rohingya koumolla beci beci, beci beci ekkán bura, bura din guzoijje añárar uore. 700 or uore foijjonto fara zalai di félaiye aziya din ibát. Házar házar maa boin añárar cóhid gorí félaiye. Honnúa hoçé hóbor uddá no faile endilla asé. Te héndilla dinor ekkán yadgarir mazé añárar báiyain de naraye takbir, jaddojohod gorí ar ek awazore awaz tulí diyar mazé beca beci cúkuriya báiyaindor. Guzori guzori zomanat báiyain ókkol, añára zodi ettefak ói aré nizor hodún bái ar nizor hodún bái beradar ókkol zin nizor koumor izzot basaibálla bóli, nizor koumottú right ziyán loféla yián wafes faibálla bóli hodún báiyain de murar mazé fuk zukora hoiyaré mehénnot gorédde asé. E guzori guzori zomanar mazé zodi báiyain ókkol añára zodi, añárar báiyain híinore zodi beggúne ek awaz ói, aijja zodi ek awaz ói aré awaz naraye takbir lagair. Héndilla zodi añára beggúne zodi ek awaz ói aré ek jehet ói aré beggúne zodi party ibare zodi modot goittám bóli báiyain ókkol añárattú aijja ere húzur kemor mazé aijja foijjonto dorbar ói aré táa no foitto. Te hétolla uggúa ceer hoódde báiyain ókkol ki bóli hoilé, جنگ ہم جیتے جاتے مگر سانحۂ اچانک ہوا۔ جنگ ہم جیتے جاتے مگر سانحۂ اچانک ہوا۔ دوستوں کے تھے خیمے جدھر، تیر ادھر سے چلنے لگے۔ دوستوں کے تھے خیمے جدھر، تیر ادھر سے چلنے لگے۔ Añára jong ziti zaitam boi, lekin en ekkán hádesa pec aiccí de atikka. Añárar dosto ókkol, añárar dosto ókkol ze héimar mazé accíl, añárar habab ókkol ze héimar mazé tará táito, e héima yíanottú tir sola cúru óiye añárar uore. Héima yíanottú tir añárar uore sola mara cúru óiye báiyain ókkol. Keéngorí añára jong zitiyum? Yíaye báiyain ókkol añárar uore e koumolla hodúne mehénnot gorédde báiyain híinore, zedún ducmoni gorí, zedúne ítarare dhoilla dhoilla azab, dhoilla dhoilla bura bála hoói, dhoilla dhoilla duk foóñsaiyaré, hatta ke só, zibá añárar commander in chief Ataullah asé, ibár uddú añárar koumor kessú horokátor zoriya añárar koumor kessú maincé ibáre gereftar goráiye de yían héndilla hóbor faa zar. Baki Allahu alam bái, sob kessú no dekí. Te hétolla báiyain ókkol ek awaz óiyaré, ek jehet óiyaré, kodom muúmikká baro incáallah. E Mog Bormá iín Arkan sári hámaká incáallah zoó foribó incáallah. Zodi añára onora beggúne zodi sáñt di zodi party ibare, zetará átiyar dóijje, zetará jihad gorér, híinore zodi sáñt didde óile, incáallah añárattú añára right fati deri no laibo. Rasta yían bade ar rasta nái de báiyain ókkol. Kiyólla onora só, 1942, híyar age lóti añárar báiyain ókkol zin lekáfora asé, mastor ókkol asé, activist ókkol asé, beggúne mehénnot gorí gorí aré duniyai darire buzái aré, honó mottí añárattú zin añárar right añárattú lofélai, iín faiyum de hoi hoi, iín tuar diya beggúne. Aijja ho bosór sóna, 1942 dóra dórile, 72 bosór, 75 bosór ói zargói. E 75 bosór fura foijjonto e zulum homai no fare, aste aste ekkán ekkán dire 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 ekkuare báiyain de sótti añára beggúnore lora di félaiye. Hétolla hamote siyasot loi aré e añárar koumor right fon beci muckil dehá zar ni báiyain ókkol. Hétolla torika zibá loi fa, Ibár fore tuáñra, añára, onora beggúne ibár fore mehénnot gorí zaiba yián ókkol. Incáallah, añára zodi eklas loi añára zodi ham goille, Allah taala añáráre kamiyab goríbo. Allah taala beggúnore, añárar mujahid báindor support or mazé ham goríbolla toufik ata formok. Amin. Summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.